Des sages illustres. Vous avez servi le peuple et la superstition du peuple, vous tous, sages illustres. Vous n'avez pas servi la vérité, et c'est précisément pourquoi l'on vous a honoré. Et c'est pourquoi, aussi, on a supporté votre incrédulité, puisqu'elle était un bon mot et un détour vers le peuple. C'est ainsi que le maître laisse faire ses esclaves, et il s'amuse de leur pétulance. Mais celui qui est haï par le peuple, comme le loup par les chiens, c'est l'esprit libre, l'ennemi des entraves, celui qui n'adore pas et qui hante les forêts. Le chasser de sa cachette, c'est ce que le peuple appela toujours le sens de la justice. Toujours, il excite encore contre l'esprit libre ses chiens les plus féroces. Car la vérité est là, puisque le peuple est là. Malheur, malheur à celui qui cherche. C'est ce que l'on a répété de tout temps. Vous vouliez donner raison à votre peuple dans sa vénération. C'est ce que vous avez appelé volonté de vérité, ô sages célèbres. Et votre cœur s'est toujours dit « Je suis venu du peuple ». C'est de là aussi que m'est venue la voix de Dieu. Endurant et rusé, pareil à l'âne, vous avez toujours intercédé pour le peuple. Et main puissant, qui voulait accorder l'allure de son char au goût du peuple, attela devant ses chevaux un petit âne, un sage illustre. Et maintenant, ô sage illustre, je voudrais que vous jetiez enfin tout à fait loin de vous la peau du lion, la peau bigarrée de la bête fauve, et les touffes de poils de l'explorateur, du chercheur et du conquérant. Hélas, pour apprendre à croire à votre véracité, il me faudrait vous voir briser d'abord votre volonté vénératrice. Véridique, c'est ainsi que j'appelle celui qui va dans les déserts sans Dieu, et qui a brisé son cœur vénérateur. Dans le sable jaune, brûlé par le soleil, il lui arrive de regarder avec envie vers les îles aux sources abondantes où, sous les sombres feuillages, la vie se repose. Mais sa soif ne le convainc pas de devenir pareil à ses satisfaits, car où il y a des oasis, il y a aussi des idoles, affamées, violentes, solitaires, sans Dieu. Ainsi se veut la volonté du lion. Libre du bonheur des esclaves, délivré des dieux et des adorations, sans épouvante et épouvantable, grande et solitaire. Telle est la volonté du véridique. C'est dans le désert qu'ont toujours vécu les véridiques. Les esprits libres, maîtres du désert, mais dans les villes habitent les sages illustres et bien nourris, les bêtes de trait. Car ils tirent toujours comme des ânes, le chariot du peuple. Je ne leur en veux pas, non point, mais ils restent des serviteurs et des êtres attelés, même si leur attelage reluit d'or. Et souvent, ils ont été de bons serviteurs, dignes de louange, car ainsi parle la vertu. S'il faut que tu sois serviteur, cherche celui à qui tes services seront le plus utiles. L'esprit et la vertu de ton maître doivent grandir, parce que tu es à son service. C'est ainsi que tu grandiras toi-même, avec son esprit et sa vertu. Et vraiment, sages illustres, serviteurs du peuple, vous avez vous-même grandi avec l'esprit et la vertu du peuple, et le peuple a grandi par vous. Je dis cela à votre honneur, mais vous restez peuple, même dans vos vertus, peuple aux yeux faibles, peuple qui ne sait point ce que c'est l'esprit. L'esprit, c'est la vie, qui incise elle-même la vie. C'est par sa propre souffrance que la vie augmente son propre savoir. Le saviez-vous déjà ? Et ceci est le bonheur de l'esprit, être oint par les larmes, être sacré victime de l'Holocauste. Le saviez-vous déjà ? Et la cécité de l'aveugle, ses hésitations et ses tâtonnements rendront témoignage de la puissance du soleil qu'il a regardé. Le saviez-vous déjà ? Il faut que ceux qui cherchent la connaissance apprennent à construire avec des montagnes. C'est peu de choses quand l'esprit déplace des montagnes. Le saviez-vous déjà ? Vous ne voyez que les étincelles de l'esprit, mais vous ignorez quelle enclume est l'esprit, et vous ne connaissez pas la cruauté de son marteau. En vérité, vous ne connaissez pas la fierté de l'esprit, mais vous supporteriez encore moins la modestie de l'esprit, si la modestie de l'esprit voulait parler. Et jamais encore, vous n'avez pu jeter votre esprit dans des gouffres de neige, vous n'êtes pas assez chaud pour cela. Vous ignorez donc, aussi, les ravissements de sa fraîcheur. Mais en toute chose, vous m'avez l'air de prendre trop de familiarité avec l'esprit.
Et souvent, vous avez fait de la sagesse un hospice et un refuge pour de mauvais poètes. Vous n'êtes point des aigles. C'est pourquoi vous n'avez pas appris le bonheur dans l'épouvante de l'esprit. Celui qui n'est pas un oiseau ne doit pas planer sur les abîmes. Vous me semblez tiède, mais un courant d'air froid passe dans toute connaissance profonde. Glaciales sont les fontaines intérieures de l'esprit, et délicieuses pour les mains chaudes de ceux qui agissent. Vous voilà devant moi, honorable et rigide, l'échine droite. Ô sages illustres, vous n'êtes pas poussés par un vent fort et une volonté vigilante. N'avez-vous jamais vu une voile passer sur la mer tremblante, arrondie et gonflée par l'impétuosité du vent? Pareil à la voile, que fait trembler l'impétuosité de l'esprit, ma sagesse passe sur la mer, ma sagesse sauvage. Mais, serviteurs du peuple, sages illustres, comment pourriez-vous venir avec moi? Ainsi parlait Zarathustra. Le chant de la nuit. Il fait nuit. Voici que s'élève plus haut la voix des fontaines jaillissantes, et mon âme, elle aussi, est une fontaine jaillissante. Il fait nuit. Voici que s'éveillent tous les chants des amoureux, et mon âme, elle aussi, est un chant d'amoureux. Il y a en moi quelque chose d'inapaisé, d'inapaisable, qui veut élever la voix. Il y a en moi un désir d'amour, qui parle lui-même le langage de l'amour. Je suis lumière. Ah, si j'étais nuit. Mais ceci est ma solitude d'être enveloppé de lumière. Hélas, que ne suis-je ombre et ténèbres, comme j'étancherai ma soif aux mamelles de la lumière. Et vous-même, je vous bénirai, petits astres scintillants, vers luisants du ciel, et je me réjouirai de la lumière que vous me donneriez. Mais je vis de ma propre lumière, j'absorbe en moi-même les flammes qui jaillissent de moi. Je ne connais pas la joie de ceux qui prennent, et souvent, j'ai rêvé que voler était une volupté plus grande encore que prendre. Ma pauvreté, c'est que ma main ne se repose jamais de donner. Ma jalousie, c'est de voir des yeux pleins d'attente et des nuits illuminées de désir. Ô misère de tout ce qui donne, ô obscurcissement de mon soleil, au désir de désirer, aux fins dévorantes dans la satiété. Ils prennent ce que je leur donne, mais suis-je encore en contact avec leurs âmes? Il y a un abîme entre donner et prendre, et le plus petit abîme est le plus difficile à combler. Une fin naît de ma beauté. Je voudrais faire du mal à ce que j'éclaire. Je voudrais dépouiller ce que je comble de mes présents. C'est ainsi que j'ai soif de méchanceté. Retirant la main lorsque déjà la main se tend. Hésitant comme la cascade qui dans sa chute hésite encore. C'est ainsi que j'ai soif de méchanceté. Mon opulence médite de telles vengeances. De telles malices naissent de ma solitude. Mon bonheur de donner est mort à force de donner. Ma vertu s'est fatiguée d'elle-même et de son abondance. Celui qui donne toujours court le danger de perdre la pudeur. Celui qui toujours distribue, à force de distribuer, finit par avoir des callosités à la main et au cœur. Mes yeux ne fondent plus en larmes, sur la honte des suppliants. Ma main est devenue trop dure pour sentir le tremblement des mains pleines. Que sont devenues les larmes de mes yeux et le duvet de mon cœur? Oh, solitude de tout ce qui donne. Oh, silence de tout ce qui luise. Bien des soleils gravitent dans l'espace désert. Leur lumière parle à tout ce qui est ténèbres. C'est pour moi seul qu'ils se taisent. Hélas, telle est l'inimitié de la lumière. Pour ce qui est lumineux, impitoyablement, elle poursuit sa course. Injuste, au fond du cœur contre tout ce qui est lumineux, froid envers les soleils. Ainsi, tous les soleils poursuivent leur course. Pareils à l'ouragan, les soleils volent le long de leur voie. C'est là leur route. Ils suivent leur volonté inexorable. C'est là leur froideur. Oh, c'est vous seuls, êtres obscurs et nocturnes, qui créez la chaleur par la lumière. Oh, c'est vous seuls qui buvez un lait réconfortant aux mamelles de la lumière. Hélas, la glace m'environne. Ma main se brûle à des contacts glacés. Hélas, la soif est en moi. Une soif altérée de votre soif. Il fait nuit, hélas. Pourquoi me faut-il être lumière et soif de ténèbres et solitude? Il fait nuit. Voici que mon désir jaillit comme une source. Mon désir veut élever la voix. Il fait nuit. Voici que s'élève plus haut la voix des fontaines jaillissantes.
Et mon âme, elle aussi, est une fontaine jaillissante. Il fait nuit. Voici que s'éveillent tous les chants des amoureux. Et mon âme, elle aussi, est un chant d'amoureux. Ainsi parlait Zarathustra. Le chant de la danse. Un soir, Zarathustra traversa la forêt avec ses disciples. Et voici qu'en cherchant une fontaine, il parvint sur une verte prairie, bordée d'arbres et de buissons silencieux. Et dans cette clairière, des jeunes filles dansaient entre elles. Dès qu'elles eurent reconnu Zarathustra, elles cessèrent leur danse. Mais Zarathustra s'approcha d'elles avec un geste amical et dit ces paroles. « Ne cessez pas vos danses, charmante jeune fille. Ce n'est point un trouble fait, au mauvais œil, qui est venu parmi vous. Ce n'est point un ennemi des jeunes filles. Je suis l'avocat de Dieu devant le diable. Or, le diable, c'est l'esprit de la lourdeur. Comment serais-je l'ennemi de votre grâce légère? L'ennemi de la danse divine, ou encore des pieds mignons aux fines chevilles. Il est vrai que je suis une forêt pleine de ténèbres et de grands arbres sombres, mais qui ne craint pas mes ténèbres trouvera sous mes cyprès des sentiers fleuris de roses. Il trouvera bien aussi le petit Dieu que les jeunes filles préfèrent. Il repose près de la fontaine, en silence et les yeux clos. En vérité, il s'est endormi en plein jour, le fainéant. A-t-il voulu prendre trop de papillons? Ne soyez pas fâchés contre moi, belle danseuse. Si je corrige un peu le petit Dieu, il se mettra peut-être à crier et à pleurer, mais il prête à rire, même quand il pleure. Et c'est les yeux pleins de larmes qu'il doit vous demander une danse, et moi-même, j'accompagnerai sa danse d'une chanson. Un air de danse et une satire sur l'esprit de la lourdeur, sur ce démon très haut et tout-puissant, dont ils disent qu'il est le maître du monde. Et voici la chanson que chanta Zarathustra, tandis que Cupidon et les jeunes filles dansaient ensemble. Un jour, j'ai contemplé tes yeux, ô vie, et il me semblait tomber dans un abîme insondable. Mais tu m'as retiré avec des hameçons dorés. Tu avais un rire moqueur, quand je te nommais insondable. Ainsi parlent tous les poissons, disais-tu. Ce qu'ils ne peuvent sonder est insondable. Mais je ne suis que variable, et sauvage, et femme en toutes choses. Je ne suis pas une femme vertueuse. Quoique je sois pour vous autres hommes, l'infini ou la fidèle, l'éternelle, la mystérieuse. Mais vous autres hommes, vous nous prêtez toujours vos propres vertus, hélas, vertueux que vous êtes. C'est ainsi qu'elle riait, la décevante, mais je me défie toujours d'elle et de son rire, quand elle dit du mal d'elle-même. Et comme je parlais un jour, en tête, à ma sagesse sauvage, elle me dit avec colère, « Tu veux, tu désires, tu aimes la vie, et voilà pourquoi tu la loues. » Peu s'en fallut que je ne lui fisse une dure réponse, et ne dise la vérité à la querelleuse. Et l'on ne répond jamais plus durement que quand on dit ses vérités à sa sagesse. Car c'est sur ce pied-là que nous sommes tous les trois. Je n'aime du fond du cœur que la vie, et en vérité, je ne l'aime jamais tant que quand je la déteste. Mais si je suis porté vers la sagesse, et souvent trop porté vers elle, c'est parce qu'elle me rappelle trop la vie. Elle a ses yeux, son rire, et même son hameçon doré. Qui puis-je si elles se ressemblent tellement toutes deux? Et comme un jour la vie me demandait « Qui est-ce donc la sagesse ?» J'ai répondu avec empressement « Hélas, oui, la sagesse. On la convoite avec ardeur. Mais l'on ne peut se rassasier d'elle. On cherche à voir sous son voile, on allonge les doigts vers elle, à travers les mailles de son réseau. Est-elle belle? Que sais-je? Mais les plus vieilles carpes mordent encore à ses appâts. Elle est variable et entêtée. Je l'ai souvent vue se mordre les lèvres, et de son peigne emmêler ses cheveux. Peut-être est-elle mauvaise, et perfide, et femme en toutes choses, mais lorsqu'elle parle mal d'elle-même, c'est alors qu'elle séduit le plus. Quand j'eus parlé ainsi à la vie, elle eut un méchant sourire, et ferma les yeux. « De qui parles-tu donc ?» dit-elle. « Peut-être de moi. Et quand même tu auras raison. Vient-on vous dire en face de pareilles choses? Mais maintenant, parle donc de ta propre sagesse. » Hélas, tu rouvris alors les yeux, ô vie bien-aimée, et il me semblait que je retombais dans l'abîme insondable. Ainsi chantait Zarathustra. Mais lorsque la danse fut finie, les jeunes filles s'étant éloignées, il devint triste.
Le soleil est caché depuis longtemps, dit-il enfin. La prairie est humide, un souffle frais vient de la forêt. Il y a quelque chose d'inconnu autour de moi, qui me jette un regard pensif. Comment tu vis encore, Zarathustra? Pourquoi? À quoi bon? De quoi? Où vas-tu? Où? Comment? N'est-ce pas folie que de vivre encore? Hélas, mes amis, c'est le soir qui s'interroge en moi. Pardonnez-moi ma tristesse. Le soir est venu. Pardonnez-moi que le soir soit venu. Ainsi parlait Zarathustra. Le chant du tombeau. Là-bas est l'île des tombeaux, l'île silencieuse. Là-bas sont aussi les tombeaux de ma jeunesse. C'est là-bas que je vais porter une couronne d'immortel de la vie. Ayant ainsi décidé dans mon cœur, je traversai la mer. Ô vous, images et visions de ma jeunesse, ô regards d'amour, moments divins, comme vous vous êtes vite évanouis. Aujourd'hui, je songe à vous, comme je songe aux morts que j'aimais. C'est de vous, mes morts préférés, que me vient un doux parfum qui soulage le cœur et fait couler les larmes. En vérité, il ébranle et soulage le cœur de celui qui navigue seul. Je suis toujours le plus riche et le plus enviable, moi, le solitaire, car je vous ai possédé et vous me possédez encore. Dites-moi, pour qui donc sont tombées de l'arbre de telles pommes d'or? Je suis toujours l'héritier et le terrain de votre amour, je m'épanouis, en mémoire de vous, en une floraison de vertus sauvages et multicolores, ô mes bien-aimés. Hélas, nous étions faits pour demeurer ensemble. Étrange et délicieuse merveille. Et vous ne vous êtes pas approchés de moi, et de mon désir, comme des oiseaux timides, mais confiantes en celui qui avait confiance. Oui, créés pour la fidélité, ainsi que moi, et pour la tendre éternité. Faut-il maintenant que je vous dénomme d'après votre infidélité, aux regards et moments divins? Je n'ai pas encore appris à vous donner un autre nom. En vérité, vous êtes mort trop vite pour moi, fugitif. Pourtant, vous ne m'avez pas fui, et je ne vous ai pas fui. Nous ne sommes pas coupables les uns envers les autres de notre infidélité. On vous a étranglé pour me tuer, oiseau de mes espoirs. Oui, c'est vers vous, mes bien-aimés, que toujours la méchanceté décocha ses flèches, pour atteindre mon cœur. Et elle a touché juste. Car vous avez toujours été ce qui m'était le plus cher, mon bien, ma possession. C'est pourquoi vous avez dû mourir jeune et périr trop tôt. C'est vers ce que j'avais de plus vulnérable que l'on a lancé la flèche, vers ce dont la peau est pareille à un duvet, et plus encore au sourire qui meurt d'un regard. Mais je veux tenir ce langage à mes ennemis. Qu'est-ce que tuer un homme à côté de ce que vous m'avez fait? Le mal que vous m'avez fait est plus grand qu'un assassinat. Vous m'avez pris l'irréparable. C'est ainsi que je vous parle, mes ennemis. Vous n'avez point tué les visions de ma jeunesse et mes plus chers miracles. Vous m'avez pris mes compagnons de jeu, les esprits bienheureux. En leur mémoire, j'apporte cette couronne et cette malédiction. Cette malédiction contre vous, mes ennemis. Car vous avez raccourci mon éternité, comme une voix se brise dans la nuit glacée. Je n'ai fait que l'entrevoir, comme le regard d'un œil divin, comme un clin d'œil. Ainsi, à l'heure favorable, ma pureté me dit un jour, pour moi, tous les êtres doivent être divins. Alors, vous m'avez assailli de fantômes impurs, hélas, où donc s'est enfuie cette heure favorable? Tous les jours doivent être sacrés pour moi. Ainsi me parla un jour la sagesse de ma jeunesse. En vérité, c'est la parole d'une sagesse joyeuse. Mais alors vous, mes ennemis, vous m'avez dérobé mes nuits pour les transformer en insomnies pleines de tourments. Hélas, où a donc fui cette sagesse joyeuse? Autrefois je demandais des présages heureux. Alors, vous avez fait passer sur mon chemin un monstrueux, un néfaste hibou. Hélas, où donc s'est alors enfui mon tendre désir? Un jour, j'ai fait vœu de renoncer à tous les dégoûts. Alors, vous avez transformé tout ce qui m'entoure en ulcère. Hélas, où donc s'enfuir alors mes vœux les plus nobles? C'est en aveugle que j'ai parcouru des chemins bienheureux. Alors, vous avez jeté des immondices sur le chemin de l'aveugle. Et maintenant, je suis dégoûté du vieux sentier de l'aveugle. Et lorsque je fis la chose qui était pour moi la plus difficile, lorsque je célébrais des victoires où je m'étais vaincu moi-même, vous avez poussé ceux qui m'aimaient à s'écrier que c'était alors que je leur faisais le plus mal. En vérité, vous avez toujours agi ainsi. Vous m'avez enfiélé mon meilleur miel et la diligence de mes meilleures abeilles. Vous avez toujours envoyé vers ma charité les mendiants les plus imprudents.
Autour de ma pitié, vous avez fait courir les plus incurables effrontés. C'est ainsi que vous avez blessé ma vertu dans sa foi. Et lorsque j'offrais en sacrifice ce que j'avais de plus sacré, votre dévotion s'empressait d'y répondre de plus grasses offrandes, en sorte que les émanations de votre graisse étouffaient ce que j'avais de plus sacré. Et un jour, je voulus danser, comme jamais encore je n'avais dansé. Je voulus danser au-delà de tous les cieux. Alors, vous avez détourné de moi mon plus cher chanteur. Et il entonna son chant le plus lugubre et le plus sombre. Hélas, il corna à mon oreille des sons qui avaient l'air de venir du corps le plus funèbre. Chanteur meurtrier, instrument de malice, toi le plus innocent. Déjà j'étais prêt pour la meilleure danse. Alors, de tes accords, tu as tué mon extase. Ce n'est qu'en dansant que je sais lire les symboles des choses les plus sublimes. Mais maintenant, mon plus haut symbole est resté sans que mes membres puissent le figurer. La plus haute espérance est demeurée fermée pour moi, sans que j'aie pu en révéler le secret. Et toutes les visions et toutes les consolations de ma jeunesse sont mortes. Comment donc ai-je supporté ceci? Comment donc ai-je surmonté et assumé de pareilles blessures? Comment mon âme est-elle ressuscitée de ces tombeaux? Oui, il y a en moi quelque chose d'invulnérable, quelque chose qu'on ne peut enterrer et qui fait sauter les rochers. Cela s'appelle ma volonté. Cela passe à travers les années, silencieux et immuable. Elle veut marcher de son allure, sur mes propres jambes, mon ancienne volonté. Son sens est dur et invulnérable. Je ne suis invulnérable qu'au talon. Tu subsistes toujours, égal à toi-même. Toi, ma volonté patiente. Tu as toujours passé par toutes les tombes. C'est en toi que subsiste ce qui ne s'est pas délivré pendant ma jeunesse. Et vivante et jeune, tu es assise, pleine d'espoir, sur les jaunes décombres des tombeaux. Oui, tu demeures pour moi la destructrice de tous les tombeaux. Salut à toi, ma volonté. Et ce n'est que là où il y a des tombeaux qu'il y a résurrection. Ainsi parlait Zarathustra. De la victoire sur soi-même. Vous appelez volonté de vérité, ce qui vous pousse et vous rend ardent. Vous, les plus sages parmi les sages. Volonté d'imaginer l'être, c'est ainsi que j'appelle votre volonté. Vous voulez rendre imaginable tout ce qui est, car vous doutez, avec une juste méfiance, que ce soit déjà imaginable. Mais tout ce qui est, vous voulez le soumettre et le plier à votre volonté, le rendre poli et soumis à l'esprit, comme le miroir et l'image de l'esprit. C'est là toute votre volonté, ô sage parmi les sages. C'est là votre volonté de puissance, et aussi, quand vous parlez du bien et du mal et des évaluations de valeur. Vous voulez créer un monde devant lequel vous puissiez vous agenouiller. C'est là votre dernier espoir et votre dernière ivresse. Les simples, cependant, ce que l'on appelle le peuple, sont semblables au fleuve sur lequel un canot vogue sans cesse en avant. Et dans le canot sont assises, solennelles et masquées, les évaluations des valeurs. Vous avez lancé votre volonté et vos valeurs sur le fleuve du devenir. Une vieille volonté de puissance me révèle ce que le peuple croit bon et mauvais. C'est vous, ô sages parmi les sages, qui avez placé de tels hôtes dans votre canot. Vous les avez ornés de parures et de noms somptueux, vous et votre volonté dominante. Maintenant, le fleuve porte en avant votre canot. Il faut qu'il le porte. Peu importe que la vague brisée écume et résiste à sa quille avec colère. Ce n'est pas le fleuve qui est votre danger et la fin de votre bien et de votre mal, ô sages parmi les sages, mais cette volonté même, la volonté de puissance, la volonté vitale, inépuisable et créatrice. Mais, afin que vous compreniez ma parole du bien et du mal, je vous dirai ma parole de la vie et de la coutume de tout ce qui est vivant. J'ai suivi ce qui est vivant. Je l'ai poursuivi sur les grands et sur les petits chemins, afin de connaître ses coutumes. Lorsque la vie se taisait, je recueillais son regard sur un miroir à 100 facettes, pour faire parler son œil. Et son œil m'a parlé. Mais partout où j'ai trouvé ce qui est vivant, j'ai entendu les paroles d'obéissance. Tout ce qui est vivant est une chose obéissante. Et voici la seconde chose. On commande à celui qui ne sait pas s'obéir à lui-même. C'est là la coutume de ce qui est vivant. Voici ce que j'entendis en troisième lieu. Commander est plus difficile qu'obéir, car celui qui commande porte aussi le poids de tous ceux qui obéissent, et parfois cette charge l'écrase. Dans tout commandement, j'ai vu un danger et un risque, et toujours, quand ce qui est vivant commande,
ce qui est vivant risque sa vie. Et quand ce qui est vivant se commande à soi-même, il faut que ce qui est vivant expie son autorité et soit juge, vengeur et victime de ses propres lois. D'où cela vient-il donc, me suis-je demandé. Qu'est-ce qui décide ce qui est vivant à obéir, à commander, à être obéissant, même en commandant? Écoutez donc mes paroles, ô sages parmi les sages, examinez sérieusement si je suis entré au cœur de la vie, jusqu'aux racines de son cœur. Partout où j'ai trouvé quelque chose de vivant, j'ai trouvé de la volonté de puissance, et même dans la volonté de celui qui obéit, j'ai trouvé la volonté d'être maître. Que le plus fort domine le plus faible, c'est ce que veut sa volonté qui veut être maîtresse de ce qui est plus faible encore. C'est là la seule joie dont il ne veuille pas être privé. Et comme le plus petit s'abandonne au plus grand, car le plus grand veut jouir du plus petit et le dominer, ainsi le plus grand s'abandonne aussi, et risque sa vie pour la puissance. C'est là l'abandon du plus grand. Il y a témérité et danger, et que le plus grand joue sa vie. Et où il y a sacrifice et service rendu et regard d'amour, il y a aussi volonté d'être maître. C'est sur des chemins détournés que le plus faible se glisse dans la forteresse, et jusque dans le cœur du plus puissant. C'est là qu'il vole la puissance. Et la vie elle-même m'a confié ce secret. Voici, m'a-t-elle dit, je suis ce qui doit toujours se surmonter soi-même. À vrai dire, vous appelez cela volonté de créer, ou instinct du but, du plus sublime, du plus lointain, du plus multiple. Mais tout cela n'est qu'une seule chose, et un seul secret. Je préfère disparaître que de renoncer à cette chose unique, et, en vérité, où il y a déclin et chute des feuilles, c'est là que se sacrifie la vie, pour la puissance. Qu'il faille que je sois lutte, devenir, but, et entrave du but. Hélas, celui qui devine ma volonté, celui-là devine aussi les chemins tortueux qu'il lui faut suivre. Quelle que soit la chose que je crée, et la façon dont j'aime cette chose, il faut que bientôt j'en sois l'adversaire, et l'adversaire de mon amour. Ainsi le veut ma volonté. Et toi aussi, toi qui cherches la connaissance, tu n'es que le sentier et la piste de ma volonté. En vérité, ma volonté de puissance marche aussi sur les traces de ta volonté du vrai. Il n'a assurément pas rencontré la vérité, celui qui parlait de la volonté de vie. Cette volonté n'existe pas. Car ce qui n'est pas ne peut pas vouloir. Mais comment ce qui est dans la vie pourrait-il encore désirer la vie? Ce n'est que là où il y a de la vie qu'il y a de la volonté. Pourtant, ce n'est pas la volonté de vie, mais, ce que j'enseigne, la volonté de puissance. Il y a bien des choses que le vivant apprécie plus haut que la vie elle-même, mais c'est dans les appréciations elles-mêmes que parle la volonté de puissance. Voilà l'enseignement que la vie me donna un jour, et c'est par cet enseignement, ô sage parmi les sages, que je résous l'énigme de votre cœur. En vérité, je vous le dis, le bien et le mal qui seraient impérissables n'existent pas. Il faut que le bien et le mal se surmontent toujours de nouveau par eux-mêmes. Avec vos valeurs et vos paroles du bien et du mal, vous exercez la force, vous, les appréciateurs de valeurs. Ceci est votre amour caché, l'éclat, l'émotion et le débordement de votre âme. Mais une puissance plus forte grandit dans vos valeurs, une nouvelle victoire sur soi-même qui brise les œufs et les coquilles d'œufs. Et celui qui doit être créateur dans le bien et dans le mal, en vérité, celui-là commencera par détruire et par briser les valeurs. Ainsi, la plus grande malignité fait partie de la plus grande bénignité. Mais cette bénignité est la bénignité du Créateur. Parlons-en, ô sages, parmi les sages, quoi qu'il nous en coûte, car il est plus dur de se taire. Toutes les vérités que l'on a passées sous silence deviennent venimeuses. Et que soit brisé tout ce qui peut être brisé par nos vérités, il y a encore bien des maisons à construire. Ainsi parle Zarathustra. Des hommes sublimes. Il y a une mer en moi, son fond est tranquille. Qui donc devinerait qu'il cache des monstres plaisants? Inébranlable est ma profondeur, mais elle brille d'énigmes et d'éclats de rire. J'ai vu aujourd'hui un homme sublime, un homme solennel, un expiateur de l'esprit. Comme mon âme s'est rie de sa laideur, la poitrine en avant, semblable à ceux qui aspirent, il demeurait silencieux, l'homme sublime, orné d'horribles vérités, son butin de chasse, et riche de vêtements déchirés. Il y avait aussi sur lui beaucoup d'épines, mais je ne vis point de roses. Il n'a pas encore appris le rire et la beauté. Avec un air sombre, ce chasseur est revenu de la forêt de la connaissance.
Il est rentré de la lutte avec des bêtes sauvages, mais son air sérieux reflète encore la bête sauvage, une bête insurmontée. Il demeure là, comme un tigre qui veut faire un bond. Mais je n'aime pas les âmes tendues comme la sienne, leur réticence me déplaise. Et vous me dites, ami, que des goûts et des couleurs il ne faut pas discuter. Mais toute vie est lutte pour les goûts et les couleurs. Le goût, c'est à la fois le poids, la balance et le peseur. Et malheur à toute chose vivante qui voudrait vivre sans la lutte à cause des poids, des balances et des peseurs. S'il se fatiguait de sa sublimité, cet homme sublime, c'est alors seulement que commencerait sa beauté. Et c'est alors seulement que je voudrais le goûter, que je lui trouverai du goût. Ce ne sera que lorsqu'il se détournera de lui-même qu'il sautera par-dessus son ombre et, en vérité, ce sera dans son soleil. Trop longtemps il était assis à l'ombre, l'expiateur de l'esprit a vu pâlir ses joues, et l'attente l'a presque fait mourir de faim. Il y a encore du mépris dans ses yeux, et le dégoût se cache sur ses lèvres. Il est vrai qu'il repose maintenant. Mais son repos ne s'est pas encore étendu au soleil. Il devrait faire comme le taureau, et son bonheur devrait sentir la terre, et non le mépris de la terre. Je voudrais le voir semblable à un taureau blanc, qui souffle et mugit devant la charrue, et son mugissement devrait chanter la louange de tout ce qui est terrestre. Son visage est obscur, l'ombre de la main se joue sur son visage. Son regard est encore dans l'ombre. Son action elle-même n'est encore qu'une ombre projetée sur lui. La main obscurcit celui qui agit. Il n'a pas encore surmonté son acte. Je goûte beaucoup chez lui l'échine du taureau. Mais maintenant, j'aimerais voir aussi le regard de l'ange. Il faut aussi qu'il désapprenne sa volonté de héros. Je veux qu'il soit un homme élevé, et non pas seulement un homme sublime. L'éther à lui seul devrait le soulever, cet homme sans volonté. Il a vaincu des monstres, il a deviné des énigmes. Mais il lui faudrait sauver aussi ces monstres et ces énigmes. Il lui faudrait les transformer en enfants divins. Sa connaissance n'a pas encore appris à sourire et à être sans jalousie. Son flot de passion ne s'est pas encore calmé dans la beauté. En vérité, ce n'est pas dans la satiété que son désir doit se taire et sombrer, mais dans la beauté. La grâce fait partie de la générosité, de ceux qui ont la pensée élevée, le bras passé sur la tête. C'est ainsi que le héros devrait se reposer, c'est ainsi qu'il devrait surmonter son repos. Mais c'est pour le héros que la beauté est la chose la plus difficile. La beauté est insaisissable pour tout être violent. Un peu plus, un peu moins, c'est peu de choses et c'est beaucoup, c'est même l'essentiel. Rester les muscles inactifs et la volonté déchargée, c'est ce qu'il y a de plus difficile pour vous autres, hommes sublimes. Quand la puissance se fait clémente, quand elle descend dans le visible, j'appelle beauté une telle condescendance. Je n'exige la beauté de personne autant que de toi qui es puissant, que ta bonté soit ta dernière victoire sur toi-même. Je te crois capable de toutes les méchancetés, c'est pourquoi j'exige de toi le bien. En vérité, j'ai souvent ri des débiles qui se croient bons, parce que leur patte est infirme. Tu dois imiter la vertu de la colonne. Elle devient toujours plus belle et plus fine à mesure qu'elle s'élève, mais plus résistante intérieurement. Oui, homme sublime, un jour tu seras beau, et tu présenteras le miroir à ta propre beauté. Alors ton âme frémira de désirs divins, et il y aura de l'adoration dans ta vanité. Car ceci est le secret de l'âme. Quand le héros a abandonné l'âme, c'est alors seulement que s'approche en rêve le super-héros. Ainsi parlait Zarathustra. Du pays de la civilisation. J'ai volé trop loin dans l'avenir. Un frisson d'horreur m'a assailli. Et lorsque j'ai regardé autour de moi, voici, le temps était mon seul contemporain. Alors, je me suis retourné, fuyant en arrière, et j'allais toujours plus vite. C'est ainsi que je suis venu auprès de vous. Vous, les hommes actuels, je suis venu dans le pays de la civilisation. Pour la première fois, je vous ai regardé avec l'œil qu'il fallait, et avec de bons désirs. En vérité, je suis venu avec le cœur qui languissait. Et que m'est-il arrivé? Malgré la peur que j'ai eue, j'ai dû me mettre à rire. Mon œil n'a jamais rien vu d'aussi bariolé. Je ne cessais de rire, tandis que ma jambe tremblait, et que mon cœur tremblait lui aussi. Est-ce donc ici le pays de tous les peaux de couleur, dis-je? Le visage et les membres peinturlurés de 50 façons. C'est ainsi qu'à mon grand étonnement, je vous voyais assis,
vous les hommes actuels. Et avec 50 miroirs autour de vous, 50 miroirs qui flattaient et imitaient votre jeu de couleurs, en vérité, vous ne pouviez porter de meilleur masque que votre propre visage, hommes actuels. Qui donc saurez-vous reconnaître? Barbouillez des signes du passé, qui recouvrent de nouveaux signes, ainsi que vous êtes bien cachés de tous les interprètes. Et si l'on savait scruter les entrailles, à qui donc feriez-vous croire que vous avez des entrailles? Vous semblez pétris de couleurs et de bouts de papier collés ensemble. Tous les temps et tous les peuples jettent pêle-mêle un regard à travers vos voiles. Toutes les coutumes et toutes les croyances partent pêle-mêle à travers vos attitudes. Celui qui vous ôterait vos voiles, vos surcharges, vos couleurs et vos attitudes n'aurait plus devant lui que de quoi effrayer les oiseaux. En vérité, je suis moi-même un oiseau effrayé qui, un jour, vous a vu nu et sans couleur. Je me suis enfui lorsque ce squelette m'a fait des gestes d'amour, car je préférerais être manœuvre dans l'enfer et chez les ombres du passé. Les habitants de l'enfer ont plus de consistance que vous. C'est pour moi l'amertume de mes entrailles, de ne pouvoir vous supporter ni nu ni habillé, vous autres, hommes actuels. Tout ce qui est inquiétant dans l'avenir, et tout ce qui a jamais épouvanté des oiseaux égarés, inspire en vérité plus de quiétude et plus de calme que votre réalité. Car c'est ainsi que vous parlez. Nous sommes entièrement faits de réalité, sans croyance et sans superstition. C'est ainsi que vous vous rengorgez, sans même avoir de gorge. Oui, comment pourriez-vous croire, bariolé que vous l'êtes, vous qui êtes des peintures de tout ce qui a jamais été cru. Vous êtes des réfutations mouvantes de la foi elle-même, et la rupture de toutes les pensées, être éphémère. C'est ainsi que je vous appelle, vous, les hommes de la réalité. Toutes les époques déblatèrent les unes contre les autres dans vos esprits, et les rêves, et les bavardages de toutes les époques étaient plus réels encore que votre raison éveillée. Vous êtes stérile, c'est pourquoi vous manquez de foi. Mais celui qui devait créer possédait toujours ses rêves et ses étoiles, et il avait foi en la foi. Vous êtes des portes entr'ouvertes, où attendent les fossoyeurs, et cela est votre réalité. Tout vaut la peine de disparaître. Ah, comme vous voilà debout devant moi, homme stérile, squelette vivant. Et il y en a certainement parmi vous qui s'en sont rendus compte eux-mêmes. Ils disaient, un dieu m'aurait-il enlevé quelque chose pendant que je dormais? En vérité, il y aurait de quoi en faire une femme. La pauvreté de mes côtes est singulière, ainsi parla déjà maintes hommes actuels. Oui, vous me faites rire, hommes actuels. Et surtout quand vous vous étonnez de vous-même. Malheur à moi, si je ne pouvais rire de votre étonnement, et s'il me fallait avaler tout ce que vos écuelles contiennent de répugnant. Mais je vous prends à la légère, puisque j'ai des choses lourdes à porter, et que m'importe si des mouches se posent sur mon fardeau. En vérité, mon fardeau n'en sera pas plus lourd. Et ce n'est pas de vous, mes contemporains, que me viendra la grande fatigue. Hélas, où dois-je encore monter avec mon désir? Je regarde du haut de tous les sommets, pour m'enquérir de patrie et de terre natale. Mais je n'en ai trouvé nulle part. Je suis errant dans toutes les villes, et, à toutes les portes, je suis sur mon départ. Les hommes actuels, vers qui, tout à l'heure, mon cœur était poussé, sont maintenant pour moi des étrangers qui excitent mon rire. Je suis chassé des patries et des terres natales. Je n'aime donc plus que le pays de mes enfants. La terre inconnue, parmi les mers lointaines, c'est elle que ma voile doit chercher sans cesse. Je veux me racheter auprès de mes enfants d'avoir été le fils de mes pères. Je veux racheter de tout l'avenir ce présent. Ainsi parlait Zarathustra.